Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи иаԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Сынтәа ҳазҭоу амзаз ауаажәларратә усзуҩ, аҳәынҭқарратә усзуҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Езыгә Габелиа диижьҭеи шәышықәса ҵит. Уи инысмҩа алацәажәараз уаха дсасны даҳҭоуп аҭоурыхҭҵааҩ Ермолаи Аџьынџьал. Ермолаи Кьасыгә-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара шәзыҟалааит, иҭабуп. Ермолаи Аџьынџьал, аҭоурыхҭҵааҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ. Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи еиуеиԥшым аҟәшақәа дреиҳабын. 70 инарзынаԥшуа аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Иҭҵаамҭақәа рнылахьеит жәларбжьаратәи акьыԥхьымҭақәа. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Шәышԥеибадыри Езыгә Габелиеи шәареи? Уи шыҟалаз усоуп, абри 60-тәи ашықәсқәа рыламҭала азыҳәан, абри Аԥсны имҩаԥысуаз ақәԥарақәа, аԥсадгьыл ахьчара иадҳәалазы ирацәаӡаны амузеи аусзуҩцәа алан. Шамахамзар, ҳара ҳаҟара, шамахамзар зегьы убра ҳалан. Убри аҟнытә нас уаанӡа иҳамаз адиректор данамырхы, ну, ус дҟалеит, данырԥсах, абри даҳзаарышьҭит, Езыгә Кьыкьышь-иԥа Габелиа даҳзаарышьҭит. Ну, нас ҳара ҳшәаны ҳаҟан, аккбшник дааит, ҳаифоит, ҳаигоит, ҳаишьуеит, егьиуеит ҳәа, аха ус ихы мҩаԥимгаӡеит иара, ауаа еилимхит, даара пату, аколлектив пату рықәҵан, нас ацәажәашьагьы, ааӡашьа, ацәажәашьа, алеишәа, аҟазшьа бзиа аарԥшны, ажәакала, ҳара-ҳара ҳмеицәажәо аҟынӡа ҳаҟан, аха ҳаиниршәеит. Абри илшеит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Сара нас аҵыхәтәаншәа акоммунист партиа маӡаныҟәгаҩ сыҟан, сыҟәган, нас иареи сареи, нас уа аус еицаауан, шамахамзар ҳаидтәалан, уахьиацәажәалакгьы, уахьизыӡырҩлакгьы, Аԥсны иазеицәоу ҳәа ахаан, ҳара ус ҳгәы иаанагон акомитет аҿы дыҟазар уи еишьадоу дшыҟоу ҳәа, аха ус егьсымбеит сара. Уаҩыла, ҟазшьала, ҵарала, нас аԥсыуа цқьан, аԥсуара азыҳәан иԥсы цқьан, ихы иҭиуан, игәы иҭиуан, арра даныҟазгьы убыс ауп, исаҳахьеит, убыс ауп ишырҳәо, убрахьгьы ирҳәоит, дпатриотын егьин ҳәа абас рҳәоит. Абас ауп, иҵегь ишәҭахызар исҳәо сыздырам. Иахьынӡаҳдыруа, иара 1917 шықәсазы Гәыԥ диит. Ихәыҷра шықәсқәа даараӡа иуадаҩын, дышхәыҷыз иан диԥхеит, аха зегь акоуп, аԥсҭазаараҿы ихатәы мҩа алихит. Инысмҩагьы ихьышьҭаанижьит уҳәар ауеит. Ҳазааҭгыларц сҭахын иара 30-тәи ашықәсқәа рзы, абри Сталини Бериеи Нестор Лакоба даныршьаамышьҭахь Аԥсны аҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит, убри иақәшәеит иара ашкол даналгозгьы. Анаҩс арра дыргот. Абри маҷк ҳалацәажәарц сҭахын 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан аҭагылазаашьа Аԥсны иҟаз. Сара абри хәыҷык ажурнал саԥхьоит, соуеит сара иахьагьы. Сара подписчикуп абри ажурнал, «Посев» ҳәа иҟоу. Антикоммунистический журнал, антисоветский журнал иаартны Москва иҭыҵуеит, Большой театр Союз СССР ахьыҟоу ааигәара аредакциа ыҟоуп убри аҩнаҿы. Сара есымзы исоуеит. Сара хәыҷык, аиаша шәасҳәап, сара ирацәаны издырқәо ыҟоуп, аӡәгьы игәы иалымсааит, са сыда уаҳа уи ажурнал аӡәгьы иоуӡом Аԥсны. акоммунисттә партиа ҟалаанӡа Аԥсны, иашоуп, ашколақәа ҳамамызт, аҵара ҳамамызт, аха абри акоммунисттә партиа анаа ашьҭахь ара атрагедиа ӷәӷәа ҟалеит. Шәымдыруеи шәара, ҳаԥсуа жәлар аҵара змаз зегьынтәаракы, акыр здыруаз зегьынтәаракы, зегьы шьит, зегьы нҭырҵәеит, изеицәааӡозеи? Уи нас, сара аиаша уасҳәап шәҭахызар, сара Горбачев, Хрущев данааиуоуп ҳара ацәажәара азин анҳау. Шәымдыруеи нас, усоуп. Нас Горбачев перестройка ҳәа ак ҟалан, зегь ҳҿы аатын ҳцәажәо ҳалагеит, амзар ҳара аҭоурых ҳалацәажәар ҟалаӡомызт, аҭоурых анцәа рхаҳҵар ҟалаӡомызт, абас арыцҳарақәа ҳақәшәан ҳаҟан. Аиаша шәасҳәап, убри усҟантәи аамҭазыҳәан зхы цқьаны имҩаԥызгаз, аҟьашьра иақәымшәаз, абарҭ ҳҭазкуаз, ҳазшьуаз ргруппа иаламызт, дреиуан Езук Кикевич Габелиа. Ус ауп са ишыздыруа, иахьынӡаздыруа. Абри аҟнытә, уи аганахьала, ԥышәак акәу, џьара нак узиҭартә дыҟаӡам, џьара гхак имоуп ҳәа узҳәартә ыҟоуп ҳәа сыҟам. 1930-тәи ашықәсқәа ранҵәамҭа азы арра дыргоит. Уа дшыҟаз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалагоит. Иара аибашьраангьы ихы бзианы иааирԥшит. Уимоу деицгәарҭеит хыбаҩ ҷыда илаз, 1944 шықәса азыҳәаны НКВД аҟәша аҿы аҵара далдыргоит. Иара Аԥсныҟа дхынҳәит 1946 шықәса азыҳәаны, анаҩс аусурагьы далагоит. Иара, уахәаԥшуазар, инысмҩа амчратә усбарҭаҿы аус иуан, аха иуҳәар ауеит аҭоурыхгьы, ижәлар рҭоурыхгьы дазҿлымҳан ҳәа. Уи атәы шаҳаҭра ауеит абра ҳаԥхьа иқәу ишәҟәы, «Абхазские всадники» ҳәа изышьҭоу, 1990 шықәсазы иҭыҵыз. Уи иазкуп актәи адунеизегьтәи иалахәыз аԥсуа еибашьцәа рҭоурых. Абригьы аҭоурых шыҟалаз ҳалацәажәарц сҭахын маҷк. Ишәасҳәарц исҭаху иоуп, нас уи уажәы ус исҳәар, аха иҷкәын шәара Толик дыжәдыруама, иԥа Москва дыҟоуп. Ҳаибадырӡом ус хаҭала. Да, Толик ибзиаӡаны идыруеит сара, абри атема са соуп исҭаз. Сара саб даламзи, изҩырц сгәы иҭан. Нас Тариел Аршба ҳәа дыҟам, редакторс Аԥсны, абри аурыс газеҭ еиҳабын, убригьы иҩырц даҿын. Ус иаҿқәаз ыҟан. Аха уи аҟара захьӡузеи, сара саалаганы аҭоурыхтә материалқәа зызгогьы абри еизганы исыман. Ишыҟаз, ана Аслан Ҭамшьыгәович иҿы ҳаннанага, убраҟа ҳаибадырит, убра нас, убра ихымҩаԥгашьақәагьы иқәырҿыҟами, дгәасҭеит, абри ида уаҳа аӡәгьы ишизымыҩуаз. Изеицәааӡозеи, аҭоурыхуаҩцәа иаҳҳәап, ҳҵарауаа дуқәа, ҳапрофессорцәа, аӡәымзар аӡәы абри иазкны акгьы рмҩӡеит. Сара иҩуа исымаз, зны електричкала Тҟәарчалҟа иара гәыԥҟа дымцози, гәыԥ дымхози, сара Тҟәарчалнӡа сцон, абраҟа, абрантәи гәыԥынӡа електричкаҿ ҳаидтәалан, абри абасқәа сматериалқәа иасҳәеит. Уара сара, иҳәеит, сара аҭоурых, иҳәеит, аҩра, нас аҩрақәа срыдҳәалаӡам, иҳәеит. Ҳара аҩра акәӡам иаҳҭаху, сҳәеит, аматериал еизыжәгар, убри ҳазхоит, сҳәеит, инаганы архив иашәҭар, сҳәеит. Уи сылшоит, иҳәеит, амала амашьына имазар иҭахын, убри амузеи ала амашьына иоуртә иҟаҳҵеит, нас ахәмарра ианигьы ишәымдыруеи, акала шәыҟан, амашьына иоун, абри амашьына дҩақәтәаны Аԥсны усҟан ирацәаҩны рыԥсы ҭан, абри актәи аибашьра иалахәыз аԥсуаа ирацәаӡаны, ирацәаҩны рыԥсы ҭан, аӡәаӡәа драцәажәо, драцәажәо, 30 кассета иҩит абарҭ архивқәа иаарҳәаз. Архивны абри ҳмузеи аҿы ишьҭоуп. Абри аԥсуаа ирдырыр сҭахуп, Аԥсны, насгьы ҳара ҳархив шырбхьоу шәымдыруеи, ҳархив рбылхьеит, ҳабни ирбылхьеит аҟынтә, абри 20-ҩык материалқәа ҳаԥсуа архив, ҳаԥсуа архив аҭоурых азыҳәан уаҳа назҭахым ахә ду змоу маҭәахәны инханы иҟоуп, абри илиршеит иара. Уи иҵегьгьы ауаа алацәажәараны иҟоуп. Убырҭ, уи ани аибашьра мацара акәым, уа аҳәынҭқар ашьақәыргылара, анхамҩа, егьи, апартиа аусура зегьы иалацәажәоит иара иахьцәажәо. Даара аус ду ҟаиҵеит убри аганахьала. Нас исицәажәо ари ҭижьит нас. Ари ҭижьит, амала ара иагқәа ыҟоуп, ижәбама сыздырам. Абри ашәҟәы ибжатан иҭыжьуп. Инагӡаны иҭыжьӡам. Уи иахьынӡаздыруа аҩбатәи ашәҟәгьы аҭыжьра игәы иҭан иҵегь инхар ҳәа. Исгәы иахьтәузеи, ара абас иаахжәаны агәҭа иаахҵәаны иҟоуп, изеицәааӡозеи, уи иаргьы сареи акыр аамҭа ҳаицәажәахьеит, уаха шаанӡа ҳмыцәаӡакәа ҳаидтәалан ҳаицәажәон. Ашьҭахь аибашьра анеилга, сара абра амшын аԥшаҳәа џьара сынхон, уагь днеилон, егьилон, рыцҳа са сҿы. Амала иара дахьымӡеит акәымзар, иҵегь ҟаиҵараны дыҟан. Иҵегь. Насгьы иара ари амузеи аҿы аус ахьиуаз Аԥсны аҭоурых далахәхон дҟамлеи, уи адагьы Аԥсны аҭоурых азыҳәангьы аматериалқәа изигогьы уа далагахьан, акы игәы иҭақәан иҟаиҵар, аха дахьымӡагәышьеит, рыцҳа. Иара абыржәраанӡа шәызлацәажәоз икассетақәа ауаа ираҳауа, ирбо иҟоума? Ицәырыргахьоума, мамзаргьы архив аҿы ус ишьҭоу? Мамоу, архив аҿы иҟоуп, уа изҭаху днеир имгои, дахәаԥшуеи, сеидру, 10 кассетак аҟынӡа ыҟоуп. Сеидыруеит уи, схаҭа избахьеит, да. Уи Ермолаи Кьасыгә-иԥа, абри актәи адунеи зегьтәи иалахәыз аԥсуаа иааидкылан абас монографиак ҳамаӡамызт. Аиеи. Иара уарла-шәарла статиақәак рыҩуан, иҳәап, аурыс фицарцәа, аурыс ҵарауаа, Толстои иҩуан, Брешковски иоума ирыҩуан, аха иааидкылан абас еиԥш иҳамаӡамызт. Абри иахьагьы сгәы иаанагоит, еиҭаҭыжьзар, иҵегьы, иаҳҳәап, архивтә материалқәак ыҟазар, илацҵаны еиҭаҭыжьзар, уаҳа назҭахым ауп актәи адунеи зегьтәи иалахаз аԥсуаа рҭоурых аазырԥшуа. Абри ашәҟәы «Абхазские всадники» ҳәа изышьҭоу иара Езук Габелиа ииҩыз иҵегьы инарҭбаан ҳалацәажәарц сҭахын, аиҿкаашьа шыҟоу, араҟа иааркьаҿ-ааркьаҿны иалахәыз зегьы ыҟамзаргьы зегьы акоуп, ԥыҭҩык рнысмҩақәа ануп, егьиуп, аҭоурых ануп, шәахцәажәарц абри маҷк исҭахын. Сара исҳәарц исҭаху иоуп, абри ианҭижьуаз насы уи сара изеицәааӡозеи, сыҩуа сишьҭан иахьабалак, нас аматериал иара изҭаӡаз, аматериал иара ашьҭахь ауаа дрылан иазигеит акәымзар, ахаан цәаҳәак, сара 15 раҟара шәҟәы сыман, ари изкыз Мачалариани ҳәа дыҟан, Константин Мачалариани ҳәа ижәдыруеит, уа уоуп, убри иоуп еиҳарак раԥхьаӡа изҩыз. Нас аурысқәа ирацәаҩны иҩхьеит, егьихьеит, аха аԥсуаа ҳкны убри ус изыҟамлеит. Даже сара сыԥҳа абра Аҟәа атехникум дцан, абра аҵара лҵон, сыԥҳа, акәу сыԥҳа сҳәама, саҳәшьа иҳәан, Шьаликәа Гәанба иԥҳәыс, абри ҳаб длатәаны лаб диацәажәон, узҿиз абри аԥсҭра уеибашьуан, егьиуан, абра иҟаз, егьиҟаз, егьиҟаз ҳәа, акгьы лмыҩӡеит, аӡәгьы иаҳзымыҩӡеит. Изеицәааӡозеи, уи гәыгәҭажьны инханы иҟан. Аҵыхәтәаны, рыцҳа, абри дақәшаҳаҭхеит иара, Езыгә дақәшаҳаҭхеит, аԥхьаҵәҟьа мап икуан, избанзар, уара сара, иҳәеит, ахаан аҭоурых сыҩуа саҿӡамызт, иҳәеит, аха сара ԥыхьа ишысҳәаз еиԥш иасҳәеит, ҳара иаҳҭаху аматериал аизгароуп. Нас уашьҭан изыҩуа дҟалап. Усҟаны Ӡиӡариагьы иԥсы ҭан, Ӡиӡариа иаргьы шьоукы ирҩып ҳҳәаны, усҟан дақәшаҳаҭхеит иара. Аиаша уасҳәап, даара ҵак ду змоу аҭоурых ҟаиҵеит иара абри ахаҵа, абарҭ абри иахьиҩыз азыҳәан. Абри мап ацәимкыкәан дақәшаҳаҭхан. Нас иара иахьиҩуа уахәаԥшыргьы убоит, ну, џьара-џьара аиаша ахьиҳәақәо ыҟоуп. Уи акомитет аҿы аус иуан, аха зегь дроуп, аиаша иҩуан, рыцҳа. Џьара-џьара иҟақәоуп, нас, убра, нас, сара саб егьи 17 изыҳәан, арҭ ус ргәы иҭан, временное правительство егьи ргәы иҭан, Кавказская армия, Кавказская вот эта дивизиа ҳәа зышьҭоу, абарҭ Ленин ижә ҵаны, ареволиуциа Кавказ ааидыргарц ргәы иҭан. Убригьы ара џьара далацәажәоит, иубоит, убригь далацәажәоит ара. Ермолаи Кьасоу-иԥа, шәгәы ишԥаанаго абри актәи аибашьра иалахәыз аԥсуаа? Иара ишаҳдыруа, аԥсуаа ахара рықәырхит 1907 шықәса азыҳәан, аха зегь акоуп, арра иргаӡомызт. Уиаҟара бӷеиҵыхра ҳәа акагь рымаӡамызт, рабџьар рымхын. Абарҭ ианҽыжәлоз убас ирҳәон Аԥсны аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылараз, ҳажәлар милаҭк раҳасабала рыхьӡ аҭыгара, ҳзинқәа реиҭашьақәыргылара ҳәа. Иагьрылшеит. Уаҩ ихаҿы изаамго афырхаҵара аибашьра адәаҿы иаадырԥшуан. Уамашәа иубаша, иахьа дара ирызкны баҟакгьы ҳазгылаӡам. Шәгәы ишԥаанаго, иаҭахума убри баҟа? Сара ишԥаҭахым, уи саргьы ҳалацәажәахьеит, Нынеи сареи ҿыц сигахьан, ихьӡузеи, Лиониа Лакербаи, Совминс дыҟамзи, убра ҳнеихьан. Ари Корнет Лакербаи ҳәа дшәымдыруеи? Уи мацара иҟаиҵаз афырхаҵа. Абри Корнет Лакербаи, абри шәшьҭыр сҭахуп сара, Корнет Лакербаи иҽы дақәтәаны, иара абас ақалақь агәҭаны, ацентр аҿы ибаҟа ақәгылазароуп. Корнет Лакербаи еиҳау актәи адунеи жәларбжьаратәи аибашьра иҟазы ҳара аԥсуаа дҳалаӡамызт. Корнет Лакербаи иара изку мацара хазы иҭыжьтәуп ашәҟәны, Корнет Лакербаи итәы акы ҩба ибаҟа ақәыргылатәуп. Иара иҳақзар ҟалап зеиԥш баҟак Корнет итәгьы, иара зеиԥш баҟак абри актәи адунеи зегьы иалахәыз, насгьы иара ишәҳәон, ианааз Аԥсны аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылараҿы рылшамҭақәа даараӡа ирацәоуп. Убысҟаны убригьы насы ҳақуп, еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп рҭоурых. Иара ишәҳәеит, 1970 шықәса азыҳәаны аҳәынҭқарратә музеи еиҳабыс дҟарҵеит. Маҷк ҳалацәажәарц сҭахын, ишԥаҟаз убысҟантәи аамҭа азыҳәан Аԥсны аҩныҵҟа аҭагылазаашьа. Амузеигьы, излаҳдыруа, ари аԥсуаа рҿахәы рҭоурых аанарԥшуан. Ақырҭцәа шԥазыҟаз убысҟантәи аамҭазы? Ишԥашәасҳәари, ари иузымҳәакәа ыҟоуп. Аԥснытәи аиҳабыра, Адлеиба зны иҳәахьан, иуаҳахьазар акәхап, сара аҽы сақәтәоуп, аха аӷәра сызкым ҳәа умаҳахьеи, абас иҳәахьан. Аԥснытәи аиҳабыра ара бӷа рымаӡамызт, Қарҭаа ирҳәоз ҟарҵалар акәын, ус иҟан. Уаҳа хәа сыҟаӡамызт. Абра дҳаман, са исгәалашәоит, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырба ҳәа дшәаҳахьеит. Уи еиҳаз патриот ԥсыуа дымиӡацызт. Аҳа, ӡәыр ԥсыуак амаҵура иоузар, адгьыл иоузар, ҽак иоузар, ак иоузар, ихьӡ газар, џьа ицар, зегь ҟазҵоз иара иакәын. Ус иҟаз. Даара изеицәааӡозеи, нас, усҟантәи аамҭа асистема убыс иҟан, апартиа иаҳәоз акәын иҟаз. Иара Аԥсныгьы ишԥаҟаз, Аԥсны, иаҳҳәап, абра ҳара акы ҳҳәеит ҳәан, Қарҭ ианнеилак уа ирдыркылаӡомызт. Иара Москва ҽакала иахәаԥшуан. Аамҭа бааԥс ыҟан. Ишԥоуҳәо иара, даара аамҭа бааԥсын. Комитет ааҳашьклаԥшуан зегьы. Сара исгәалашәоит, амузеи аԥхьа атеатр ыҟоуп, шәымдыруеи, афилармониа, афилармониаҿы убра ашә аҿан, абра иааҩналон, сара ани адольменаҿ саватәан срыхәаԥшуан, комитет аакылсын, иаан, ашҭа иаақәлан, иаакәшаны, ҳаҟоу ҳаҟаму гәаҭаны, илыҩналан ателефон иасуан, объект чистый, объект такой ҳәа даара иҳашьклаԥшуан, ҳҭакызшәа акәын ҳшыҟаз. Убриоуп сара абри аԥсуаагьы нас иахьа ишахәҭоу аҵарагьы ҳадмырҵеит. Ҳара ақырҭуа школ иҭаз ҳәан, ақырҭуа школ, сара ишуасҳәап, ақырҭуа школ сара хәба рҟынӡа аԥсуа школ сҭан, хәба рҟынӡа. Нормально. Ахәбатәи акласс аҿы ҳаннеи, ақырҭуахь ҳаилагеит. Ажәак сыздырӡом, ируа ақыҭа сара аҿаҩа сынхоит, абна иахьӡузеи, сынхоит ахәаҿы, абна сыланхоит, аҭырқә бызшәа ҳдырӡон. Абас ҳарҿаҟәеит. Иара ҩышықәса аҳәынҭқарратә музеи дахагылан, шәхаҿы акрынхама хҭыс ҳәа, абри иара данахагылаз аамҭа азыҳәан иҟалаз? Уи ишԥоуасҳәари, уажәы, Даара ицәгьоуп уи аҳәара, избанзар, ари уаҩԥсы цқьан иара рыцҳа, дыԥсыуа цқьан, ус дыҟан. Аха ицәгьан аполитика усҟан, усҟаны ицәырымҵӡацызт ари. Ҳара ҳцәырызгаз аԥсуаа, ҳцәажәо ҳҟазҵаз, оттепель Хрущёва ҳәа рымҳәо, уа Хрущев дцәырҵит, Бериа дишьит, дықәигеит, ҳцәажәара аԥхьаӡа ҳҿы хызҵыз Хрущев иоуп. Анаҩс ҳара ахақәиҭра ҳазҭаз изеицәааӡозеи, иоуп, перестройка ҟазҵаз Горбачев. Горбачев иоуп. Сара стәы ишәасҳәоит, Горбачев иаҳзыҟаиҵаз, ҳара аԥсуаа мацара ҳакәым, абри СССР иқәынхоз ажәлар аӡәымзар-аӡә иҟаимҵаӡеит. Иара Ленин ҳәа изҿугьы уи усҟантәи аамҭа азыҳәаны сара посев саԥхьоит, антисоветский посев саԥхьоит. Урҭ изеицәааӡозеи? Урҭ усҟантәи акоммунистцәа ҳа ҳтәы иашьҭаӡамызт. Дара даҽа системак рыман. Ахақәиҭра ҳҭахуп, Ленин ихаҭа 17 изыҳәан иҳәеит, револиуциа и государство ҳәа. Убра убыс ануп. Те люди, которые делали до нас революцию, говорит, они реформировали государство, говорит. А наша задача убрать государство, ликвидировать государство, чтоб абас ихәыцуан коммунистцәа изеицәааӡоз, ус иҟан. Асистема ус иҟан. Уи ҳамҳәар, уи уахь ҳкылсроуп, уи ҳҳәароуп ҳара иаахтны, знымзар зны. Езыгә Кыҷ-иԥа Габелиа изкны дырраҭарак аҳәаақәа ирҭагӡаны, иара инысмҩало ацәажәара уадаҩуп, аха аҵыхәтәан исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц. Иара ихьышьҭаанижьит ҳҭоурых аҿы. Убригьы иахәҭоу, нас аԥхьаҟа акыр ҟаҵатәума, иазгәаҭатәу, аусмҩаԥгатәқәа ыҟоума, убри шәгәаанагара? Сара ԥыхьагьы исҳәеит, иҷкәын абри аҭҵаара даҿуп, иҷкәын Москва дынхоит, ирацәаӡаны архив имоуп. Абри иҷкәын дыԥшаатәуп, иҷкәын дааган идҵатәуп, абри аҭоурых нагӡаны иҩырц, иҷкәын ирыҩтәуп, имоуп иара иҷкәын. Уара ари саб акридыруазма, саб рыцҳа иҟаиҵаз ҳәа сеиҳәақәахьоу удыруазар, уи шаҟа иԥшаахьоу архивқәа, архивқәа, КГБ архивқәа, ана уа дцо, уа дцо, акыџьара. Абри азҵаара изкны аԥсуа Абри азҵаара изкны иҷкәын ашәҟәы иҩраны дыҟоуп, иҩны имоуп иара иҷкәын. Зынӡа иҩны имоуп. Абри даҷ иҷкәын дааганы, абра нас аҳәынҭқарраҿ длаганы, академиаҿ длаган, аԥара рымоуп академиани, абас иҟақәоу, абас иҟоу аҭыжьра азыҳәан иҷкәын ашәҟәы ҭижьыртә иҟаҵатәуп. Иҷкәын имоуп. Иара ииҳәаз аҵкыс шәынтә еиҳаны иҩхьеит, иԥшаахьеит аҷкәын. Ишышәҳәо ала, ари уасхыроуп, егьи еихаҳатәуп. Аиеи, аиеи, аиеи. Езыгә Габелиа 16 ҳәынҭқарратә ҳамҭа ианашьан. Аорденқәа, амедальқәа, иара убасгьы ахьтәы еҵәа ҳәа изышьҭоу аҟаԥшь, убригьы ианашьан. Иҭабуп уахатәи ҳаиҿцәажәаразы. Ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит, Ермолаи Кьасыгә-иԥа, аамҭа ԥшааны шәахьымҩахыҵыз, даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Уи даара иҭабуп уахьслацәажәаз, сара уахь уиаҟара иалаҟәуа сакәӡам, аха даара иҭабуп, нас ак ҳалҵны, ҳҭоурых ааҩыр ада хәарҭа шҳамам аадыруазароуп, абри Ҳара ҳаиҳабыра апрезидент инаркны, Академиа наук инаркны, абри аҭоурых аҭҵаареи, абри раԥхьаӡа иргылатәу шызҵаароу, абри ҳахдырраҿы иааганы аус адааулароуп, Анцәа иџьшьаны ахақәиҭра ҳамоуп, уажәы ақырҭқәа ҳԥырхагам, ҽаӡәы ҳԥырхагам, егьи даҳԥырхагам, ҳаусқәа акы ахьикылсыртә Анцәа иҟаиҵааит. Иҭабуп, иду, иҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз. Бзиараз ҟалааит.